بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين بعد الأمر لالو بمول بيكونتن وقولا بافلكو مول ستمية لنكو أماريا برنامج وددا على برنامج ولا أدرسو ولا مالا بوندا من أكاديمية ولا من ينتكو جامم بويندو bara jamen boyindo nyi wala mu nyinti ko sunna dun kelu walla itelo kaf min ko wahabiyalu walla nsafako etu jangolu walla arabu karannalu ko nyimbe muy tollelti ko wolika jamen wala minnulo gambia kono tumado anin gambia ba gambia ay wala point bara ngalon ko abe hane gambia tanolo madron sunna dun kebe dawada ito ka fami ko wahabiyalu iko wala ka jami wala min wala ma jami kuntan wala lelti wala nyanta pro ka boy bawo kila jamanu wala mo fata min yalan ko ye jami ngolo misiro mi yalan ko bataro sabo kamala kaje ko ala ko wonyanta la pro ka buruka adun akita wala nyama wala ayum wo jami wala nyin ay wala misale wala barsanyin janto atebina diamula wa bundalela lafta purkala kuma kan wala murunda kan bawo nadino kono kele bale bije nyin karafulu tema min sabuta waliyo min yalon ka beden di waliyo la anin fatangu anin nyo fahamu bale adino kono anin nyo konnante ya anin nyo hasidiya tumala minna ikamin foko sunna dunkelu itol ka fu minni ko wahabiyalu arabu karandingolu eti jangolu kele ba nyo jawya ba wala be ning sufiyolu tema itol ka sufiyol itol ka eti jangol arabu karnal fasar ko ka foye ko wahabiyalu wo mo itolo ngani ko mo kuma jaw balti wala mo dina jenkere ngo to la jeroto kuma kan nyen ko to wo manke kuma jawde ala to le mo woti wane to ka fo wahabiyal dum ade wo wahabiyal wala arab karnal sunna bin kelu wo fa ka fo to le ko bidan dun ke to sufi le mun yatinna e ko ye ku jamal le ke dino ko min mantaraji sanyin ko nyin kelo min be kerin dino kono akata nyo konnante ya bate barin jo ya ba muslimul teman na nyim bankolu kan fafuta ka nyo nen ka nyo banen ka nyo danka kuma jawle fo nyoye wakelo nyim mi be kerin afana be wala ke kan ako wala yatinna wala ka jamen wala menulo wala be nyantale puruka burka amu jamen kuntangol lelti sanyin ndolde mbediyamu kam programme o min najang wala mo barnamaj sawtul haqq al islami programme o nyim wolti sawtul haqq al islami islamu kuma kan o tonya programme le mati mi yalan kala nyat li nyabe den ding pour que diamu nyim sifal lella ko le min yalan ko mol ka nyo wali ka nyo takije ka kumo tonya fa moliye min be ko nyin sifalu bawo doli bi jebe mol filindi kan dolbe mol kandandika bar momo ko atebe mol kandandika nimmin diamu tan nendiya kumola akatale be tonya kan sanyin gimal be tonya kan mol be jakallin gimal be tonya kan sanyin wala atinna mbe min kala jandrom wala munyin to ko atese diama sala kumolu fo nin ay tonya fo kaskiji barna ay tonya tan fo damen drom ba jabila kala kuma kan murunda kan ning aya fo fonya la miyalo kanin daji ko nyo wali dron ay jawma min fom ba jawma murun la kanne ko ala ya fo nyamin ko jazaa'u sayyi'atin sayyi'atu mithluha ala jawma nyondo mbole murun la kan wo kam mala sanyi nsella mo atende dia mula fana be min fola min be mutalenga bulo kono na programme le sud la follow mu nyineti ning kacha man banjan dron mbeta fulanjango wala sabanjango wato mbafla ko nyem na sidla followti sidla fulan nyaw fana dara insha Allah san sallama ala kuma kan wala ala kuma kan wonyin be janne bismillahir rahmanir
الرحيم الحمد لله وكفى bara jannin be dunna folo ate bira be diamala jang ako bismillahir rahmanir rahim nte birin aya ko mas drong ngal na ko ngi mole mati folo on senyum foko ala karango mammo karanna la karaw nyante ko bari bismillahir rahmanir rahim nten bismillahir rahmanir rahim kati muniyatinna harfur ra'i من حروف الشمسية من الحروف الشمسية إن ينتظر بروكا بمبندي بسم الله أماك بسم الله الرحمن يوم oto ko mole mati miyalan kala karango mo adu ning ala karango mammo abe kala wala nyama la sariyam fahamu nya fanate mola wala nyama asekeno ala karango mammo bari la sariyam fahamu nya wo mota bari njikita nyinna ko tumala min ala karango mammo jama nim mola karango mammo isalon abe wala nyama ala sariyam fahamu nya fana mammo wala nyama oto san kuwo bina koyla bina diamol min nekila nyaato nga continue kella moyala اللهم إنا نحمدك على ما هديتنا به من التوفيق لسلوك طريق التحقيق ونتوصل إليك بنبيك المصطفى ala diamo kono jam fana ay kuma do fana fa mi yalon ka ma fatam fanse de ha ayun kul dole min fo wala betiata bari ala diamo do bi jama fana ko wona tawassalu ilayka bi nabiyyika al mustafa wala mukir sallallahu alaihi wasallam wala man de ko ako mem fam futandila alama ala annabiyo mola janto ay kumo men fo jama fatam fanse de kasani ka men fo sariyan ko at tawassulu wala munyente ka futa alama ikasilo minta ala yemin landi imare ka minta yafuta alama tafundo mi yalan ka be semberin tafundo la ayake kuma kan wata nin kebaro akoka woke nin kila la kata ka futa alama lafta ngadi amu jella dumandin kato wala munyenti ko tawassulu de fulalam at-tawassul mashru'u anin at-tawassul ghayr al-mashru'i التواصل المشروع ولا كفتا علما سيلو لبي يميلان كالا يمينو لاندي برو كفتا علما ولداتالي برا سيلو دو بيجي مولي يمينتا يا كوتا كوتاندي يا دوندي كوتا كدينو كونو يا جيكو ومو كفتا علما لتي اياترا تو نياما وتو كيلا برو كوتا كفتا علما وبكنو نياديله نسافوكو wala mu ñenti ko kila nimmin nata ay min fonye ya marol to ngoke ay fatandi minna nga jam fo wala kila ay sido mi wala nyen wala bem futandi la alaya lefta ngola ko ndama jam bara man ke nyindi ka fako ye fem fo kila ko to min mantaraje ko to ka ka nyami nyama to la dina nyam wolati ka fem fo kila la ko to min mantaraje wo man ke tawassul mashru'ati de ya kam tele ayo to ka ko to jalla tan janna ko indi ka futa alama kila wala na alako alako anoko noko qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu kila fo ko nalla alaka no to sani albe kila no mala drum kila no mo ala ya marolto wole kam mo futande alaba kuma kila ko me ala ya fo nyamen ko ta ko ako kila ko akunye ko ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا ñene mu ko moftan de alama woto lefta nga jël ko indi wa habibika al-murtada an tu'allif bayna qulubi ibadika al-mu'minin jam fana nga ko mo soto jembe men fula saban janke wala mu ñente ko birabe diamala arabu kan ko ne jang ako antu allifu wo fana ama foku arabu kan wala fo nyante woti ayati nya janne antu allifa nyanta fala antu allifa anjang arabu kan to antu allifu se fonyo to allifa se fono bare mun ka tinna dinka lebe je sa fono to allifu wala to allifa bare jang to allifu wonten ko antu allifa lem ka to annin harf nasb lemu woti yewoto amaw foku bar ni aje mbala kulo fulo diamula pour ñing kamalan sala lo lalam pour ka londindi afangola
jannim be junna sariyan kitira kono ko abina min fola woton sa fay ko jam fola wala mala mistake oti min musaban jam hatta yaqumu bi khidmatika wa yakunu yadan wahidan ala man khalafahum yansuruna al-haqq wa yad'una ilayhi la ta'khudhuhum fillahi lawmata la'im jam fana ko take nanin jam wa fele ala boyda do kulo kono jam ko take ako la ta'khudhuhum fillahi lawmata la'im lawmata jam fana ya funya min nyama lawmata nte lawmatu ni ko la ta'khudhuhum fillahi lawmatu atika lawmatati yala lawmata la'im fana fota alquran ko no mo lawmata la'im bijeli bari jang katul lawmatu jal lawmatu mufa'ilati الفاعل دائما يكون مرفوعا بالضمه دائما فاعل مي يالانكو رفع بانكي نوجي ko nyimbe nyame nyama law matulem amanke law matati woto jalle sa pranga jefana ko ndama pura se wofana law wonyama sañi ase continuer côté ke ka ngalla mo yalla innaka ala kulli shay'in qadir sallallahu wa sallim wa barik wa na'am ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi وأتباعه وأحبابه الكرام ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد إخوة الإيمان والأخوات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مالي مسلم ولون كرمو مالو نشر الأخيار ngari konto al salha ko bondi ninyen ngani kuma kan folo man soto wala jalla wa ala wala talatin nalu tanga shaytanu la masibo majinna shaytan adama ni shaytana ni la dabarul ma tento kuma kala sarin ala yen jalla wa ala akil samuni atidatul marigo jam fana janna be kontine lambe kuma kilim fana do fana flaje akko dabaro lefta ngatta ali ko do mon dinkeje ala duwa betiyata pour que mol tankandi mol dabaro baran sa fay ko dabaro de abe min fo kan jang dino kono mbe ngamil non dabaro mimbe adamadi wala dabaro mi yalla ko be silandi ngala asifa siyata nyimbije mol ka kortel min nuki adon sunna dun kele manke molti minni yalan ko ni se mol korte kaado sunna dun kele buga kaatu mo safi ibuka mol ko ngol dun kaatu mol kono ibuka talasi mol safi ibuka ta sare fengol sare tubuto fengol ibuka tubuto fengol ta ke tubuto ibuka molta ka mol siti kon ku jamalu minni yalan ko mole dun di dino kono i manke ku sabatrinde sariyan kono mol ya tunka ya dundije aman sabati feren sariyan kono sunna dun kele buko baro mu me bek minno kam molu ko ngodu ngoy ko kam mole ketende ka mol tora lo sifa mu me bela ko kullole be bulo kono yala wobe mu dabaro lelti sariyan kono wo mu sihir leti bawo mbengal ne mol bije minela ko hane dikafu minna ko site ko mol bije ndolla dino kono na dina nya kono sufi kunda mole bije mena ko kasiti ko ngoke e kare siti ko ngono bak yala nyimbe mu korteleti bari yale ma lonne kortele mu nyimmu me beti woto ika wadda barul min ni be fo wasare fo le mulka min wasare sunna dinke kilim tije min ka bara wala balan ko sunna dinke le fang ika ko le min nu kele wo ko kamfa wala yatin nalke neng alibe nenna alba fala mo halakiring mo sunkanding mo tinyaring mo dankato kuma jamal ke tumi imaje defana diamol ko nebina tole min tunkan na kale kam min yalan ka manke tolti amanke le mankutolti ni wo ko kam falem wala ko ko min fon ko ni wali yede wala mo fu na yinkelo do kala ni wali be tara dino ko bar wala ko min fo wala yatin woto en sebula continuer ko tek mbake ala tentula alan kan dandirola kallon dinde siro ka membe tilinding memu tonya siloti be jox ñoyaro kirati ala taala la kaboni ala kila ba ma fauna kila horomoto abarakoto ahakoto ala annabi mumi yalo ahaka wa dunya tayem fana iyo ma jang fana bena bunda min fala jang ila mistake ko do fana ta skeno ñina mo lulu jangoti bar ñimbe dendi la sariyam fahamu ñalla sariyam ñi ima faham bundala mate mi yalan ko ningo fana nim gata jeti modo nafasa siya mo nafasa to je
imaje bredi amate ko kila horomo kila ila fo kila horomo kuma kan manje kuma kan jawte horomo manje kuma kan jawte de bari imaje ko niya kila horomo nyinta ko be tawassul kala wala dorom mbe nyinin kala min na jang ite ibe duwa la ke kan duwa mi yalan ko ala ibe wala kumandi kam fo ni be ala kumandi kan sariyan ko fo ite fango nene ya karanne bang ñim muslima dino kono alqur'ano kono walla kila ala hadiso lu kono ala sunno kono ko walla sahibo walla duwa lu kono kaje ko kafa ko kila horomo sabo kammala kaatu ñimmu duwalati tawassulu le mate kila min fonye fo be jele ba wallahi amanta raji kila ne ñim fo don nin kila bawrin biya sa kam fange kama ala to ka tawassulu ko walla walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha woto al'alakum an biha woto layba alakum an layba woto le fola ro tawassulu jang muslimul ka kele biya mo ni manta tawbarin sa fo ko jang ko mo sutuma mi dole mo ide min fo kanje ma je ye sunno wali jang mun kammala ila dino fahamu baliya nyimbunda nin ko mbo wodi amala be mela bakele barin sa fo e kumo betata nata ite fango be danken yaren ko nyene mo wakaran adu ye fenne kan dino kono ni atra ko dino kra ya fahamu min be den din duwala ko la min mi yalon ko ala ye min fo ye kila ye min fo ye mi ye wat min be den duwala ko to ko yenta kam min laaji pour yefuta ala ma pour ka duwa jabo nyinin ko le bije min lan ko sare on min landi bari nyim manta wol kono ite kam min foten din kila horomo saba yenta ala falle bulo kono ko den sa fo elo fana ima je man sare on faamu jam yo nyim fana mo le mistake ko dolet khata minka ngalla moy ko to jang ala kuma ko wala ko to kay continue atira sugandi annabi yomul me beti daful beti jinna malaika hadama de wabe no tawassul wakala nyin kan fa ala taala tin ala mu'mina jonglu sonde no ko kilindi fo esilo nin ati ala taala khidimandirola isekeni eto nyaala wo mu duwa kende balte pour mol sonda moy kende bare mol sonda mo be kende kende nyaadile nin atelier sunno wali nyoya bawo jam folo eti bata nyin ko mo fo kan sa ko kila horomo iye wala fo jam kila horomo jam sanyi ite mo wakaran de makaran adun fenne bije kila min fon ako nyanta ka min nufo duwa to ko ha sanyi nin misale fe ite man balan nun kila ya to nyami nyama ya ke o nyama man ni be nyowa ile ba musu namo be kala klineti bari ma jete wo wali kila min fo te wali yakuta kuma kuto ta yo walaji nin defana balante wala da mun nan te kuyala imaji lambe kuyala le atole liyo kuyana sidi atole bidan dun kile milan kala ku kuto ko dino kono atole liyo bri sunno to fon aliyo faydoron tinyaro kuma sa jele bri ngama yana wonte bi atole mo ko jefam mo folo le liyo kiji sunno to bri yo fon fayda men doron karlas tarik hanni be kila sunno noma oto sunno to ta kana to lota wala na alaka fi mini wahabiya man je kuma jawti wo kuma kende baleti bar wala man la fa kafu ko wahabiya kat wala ta pour kafu ko sunno to yo wafo kat ko wahabiya man ke tarikat e o man ke sunnoti wahabiya kuma ko kila man sunno laje ku ko den defone ko salafiyya sunno lam man ko to mo to kaje ko atata jamano mi yalan ko wal tambita jamano folola na man ke woti moto sanyi nsabula ya kontine ko to kay biya mo do tan ko tek bulu kilimoti ikana ke bulu fulati sekeni bulu kilimoti kakeni bulu kilimotati modu kan ala man khalafahum modu kan min hewali yohya sekeni modu fanal timen be kiranin tonya fa salati ibe kiro fanan kena wo tonya nyinkan ite kelani moti membe silan na jala ko la ala la koto yo ala jamfana kuma ya tabaka ko min be sina jala ko ala ko to nya mine fonga mo sariya ngoti ala lay wofo la yakhafuna lawmata la'inin ibuka silan jala rola imaje wala ya tinna kelo min bebe ke na nyin dino ko no sunna dun kel nin sufiyol tema ala kaf mine ko wahabiyalo
min fana yan ko le kafatule ko bidan dun cede kelo min be balte ma ñin dilala wala mu ñinte ko ikana silang jala kilala jala kola wala ma kana silang jala jala la alla koto wala no sunno dun kele wala mu limaniya mankutoti wala no sunno dun kele biri nata je dino karang ye dino faham membe makani madina sunna dun kele membe sabata na dino ko no koli bi jele min yala ko tafundol lel mutin to la mo fin dujang na dina nya kono anin kuma kan wal nin kebarol min yala ko tonya wala siyata min manke dinoti hani mekkole bi je mi yala ko more dino ko ne manke dinoti adi man beteya imaje bedo sunna dun kele nata dro yow ñene je ko tonya dal ñim manke sidote min tilint nko wali ka wala fatoliye wala ñin kelo be nati alika men fo aliko wala ka alfalel neng ika alfalel doya ngo walta mo ñim problème o beti la yakhafuna lawmata la'imin baratul ka kasil alkasila walla alaka foko ika alfalel feya ika alfalel doya ika alfalel neng o man ken nen jodo mol ba ko min te kan ka foko ñim kukutole de dino ko ne bidan wallel mati mo ñanda pour bula wolu man ken nen ndiruti wote kala no nendirta dino kono dino la wartetet wa alfati kila wata wa alfa nyinti baral be nyin ko mo fokana drom baral bu ko wata mandi ataka mo la duñol len ñini bawal be min kono pour nyin kamala ni ko ha nyin ku kare mam ke sar yango ta mam bete pour mol kanta fo he kar dimma kare sate kare kankar kunda wala fana ka jamta da kale falel feya kale falel neng akale falel doya ko nyin dal ka jele boy alka jele bori woto sa nan o jele sinya ina nap ka cala sinya foloti a jam fatale sa nyin bitara fulan jangolo to ka continue ka jabiro kala kuma kanulula